And the American Music Award goes to Avicii. Swedish DJ Avicii charted with hits all over the world this year, and now he's won his first American Music Award. El DJ sueco Avicii, una de las grandes estrellas mundiales de la música electrónica en los últimos años, fue encontrado muerto hoy, a sus 28 años de edad, en Mascate, capital de Omán, según anunció su representante Diana Barón. Es con gran pesar que anunciamos la pérdida de Tim Berlin, también conocido como Avicii, indicó Barón, quien precisó que el joven DJ fue encontrado muerto en la capital de Omán la tarde de este viernes. La familia está destrozada y pedimos a todo el mundo privacidad en este momento tan difícil, por lo que hasta el momento no se harán más declaraciones, concluyó la representante del artista hoy fallecido. El DJ anunció en marzo del 2016 que se retiraba, al menos temporalmente, de su carrera musical para explorar otros campos y tener más tiempo para la vida personal. En aquel momento, señaló una larga carta dirigida a sus seguidores que no cerraba la puerta de volver a los escenarios, aunque no en breve. Señaló: "Mi camino está lleno de éxitos, pero no exento de sobresaltos. Me he convertido en adulto mientras crecía como artista. He aprendido a conocerme mejor y darme cuenta de que hay muchas cosas en la vida que debo de hacer". El DJ Avicii había sufrido problemas de salud durante varios años, entre ellos una pancreatitis aguda. Esto parte debido al consumo excesivo de alcohol, aseguró hoy el diario especializado Variety. Nacido en Estocolmo el 8 de septiembre de 1989, Avicii alcanzó relevancia mundial como DJ y productor de música electrónica gracias a su canción Levels, que en el 2011 se convirtió en un enorme éxito musical. La trayectoria de Avicii incluye otros temas populares como Wake Me Up o Hey Brother, y discos como True del 2013 o Stories del 2015. El DJ sueco, que actuó como estrella en festivales por todo el mundo, fue muy conocido por colaborar con grandes estrellas, artistas como Coldplay, David Guetta, Lenny Kravitz, Robbie Williams, y en el año 2014 firmó We Will Find a Way, el himno oficial de fútbol celebrado en Brasil junto a Carlos Santana, Wyclef y Alexander Pires.